Don dey go, JP don dey make video. The boat guy was wearing an earpiece. I think he was playing the music and JP was doing video. So he was focusing for his head to come out on the video. And I was in the front. I see one small canoe. These people wey be fishermen. I dey tell am say, "See canoe. This thing na canoe like this now, wey dey move." The canoe, that guy, if he get experience, he for just do like this, but he no get the experience. The first thing wey he jam na the last point of the canoe, the boat. Somersaulted. But because I was holding that rope, wey be say boat park for dry ground, wey dey use hold am for ground, na that rope na I hold dey save that girl, Scooby-Doo girl, wey I dey save, wey me and am dey, I dey push am up. See me wey no dey enter swimming pool, I no sabi swim. All right, welcome to Chosen Ozo. All right, remember when I mentioned that TC Virus, the actor, seemed to be hiding something? Well, if you haven't caught up on the TC Virus video yet, I highly recommend checking it out. Or I might just drop the link in the description below. Now, brace yourself because things are heating up. The driver and the movie producer have both come forward with some sterling accusations against TC Virus and Junior Pope. What? But first, let's dive into what the driver of the boat has to say about the whole ordeal. They tell that guy say make him throw away. See guy, see that guy that carry Junior Pope yesterday. But Junior Pope no gree throw away Melinda. Na me carry them for boat, but Junior Pope no gree throw away Melinda. Na that guy wey throw away Melinda. So they say Junior Pope make video. He no make any video. Junior Pope no make any video. So why una no get life jacket? Then they make the hire life jacket. Junior Pope say he no get money. Say na the producer supposed to bring money wey they go use hire life jacket. So why una no call producer? We call the producer now, okay? You no dey understand. We call the producer. We call the producer. The producer say the thing no even dey for script. Anything enter inside water no dey for script. So how did you manage to come out? The way we use manage to come out now, as that thing happen, now see me now. See that guy now wey wear tattoo, wey dey knack bell. I'm normally, make una forget about say today na this one, this one. That guy no supposed to knack bell for that day. He get wetin they dey call am, or for this one, this one. Market day. Market day. Na that guy go dey knack bell. Me, I want am person, they no dey knack bell. He no gree. Now I go carry everything come put for my head, say na me cause everything. So how you take come out? How you manage come out? And before I dey work boat now, I know how to swim. Oh, you dey swim? I dey swim. You sabi swim, but you no fit bring am out. How many people I go bring out? Na me save the guy wey dey alive, but that guy na say na him save am. Na me save am. Na me save that guy wey dey alive. No be that guy na dey claim say na him save am. So why una no do the ritual again? No, before we enter, oga, just dey carry my point. Before we enter, we throw the Melinda, only Bishop Pope and four other girls wey no gree do am. They say they be child of God. You understand? If you watch far now, Bishop Pope, the motor dey for front. If you watch am. Last class, they come carry am go hospital. Since why I never come out come talk this thing na, people don dey tell me say na me cause everything. Na so make I come out. You carry am go hospital? No, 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 na many boys, everybody dey follow carry am, but the producer reach now, producer never come. So who pays for the hospital bills? Na Regina and this girl, this thing. I get a number. Which rescue now? Which boat? Boat wey dey pass? Boat wey dey pass. You know say a boat move. You know say river dey open. Understand? If he dey sight wetin dey happen for all. All right. That's the driver you seen. His account shed new light on the situation, leaving us with more questions than answer. Now let's turn our attention to the producer, who had some compelling insight into the video circulating about Junior Pope and the life jacket controversy. The day before JP came that Tuesday afternoon, and that was when he made the video he posted. If you all can see, he was alone on that boat that day because every other person has gone. Then on the said Wednesday that this whole thing happened, I was still in my hotel getting ready because I was holding their card that they will use to film. The production manager told me they were waiting for Junior Pope. I said, "Ah, ah, he has not come." Before I knew what was happening, Junior Pope called me and said, "Ah, Ada, what's happening?" I said, "Nothing. What's up?" He said, "I'm calling you because of TC. What's happening?" TC is an artist I employed for this job. Tochukwu Matthew Okafor. I called him for this job. He was supposed to, he's playing a role as one of the boys in the movie. So I told Junior Pope that, what did he tell you? He said because he's threatening that he's coming with boys to come and scatter your set, that he's going to deal with you. I said, why will he say that? That this is the same thing he did on my set in 2021 when I employed him for a job. He started fighting the director, that the director is not a DGN member, whereas the director is a DGN member. He was just fighting the poor boy. The guy's name is Documents. If he's seeing this video, I believe he can attest to it. So this JP was like, but why is he acting like this? Okay, don't worry. So I told him not to stress me on the job. He said, okay, Ada, no problem. Just pay me my money, my artist fee, and the 3,000 naira for the loud. No problem. Say go leave am for me. I said, okay. I told Ogolo to handle it and sort it because Ogolo is my PM. I give him money to sort, to do transfers and buy things that's needed because I don't do all that myself. I give money to my production manager. He handles everything from bringing out artists, transportation and everything, feeding. He does all that. On that said day, I saw my director. They were outside. I saw Emeka too. So my director was saying that, Mama, I don't know what happened though. I don't know. He was on life jacket. Emeka, the DOP, was on life jacket. There was still one life jacket available. I don't know who took it, who had it. But my PM said that day that they saw life jackets hanging there, so they took it. That he even told Friday, the late Friday, to send one to Junior Pope. But that Junior Pope said it was dirty or so, so he didn't take it. These people with the life jackets survived. And they also told me that when they were in the water trying to survive, that Junior Pope was also there asking, is everybody okay? Hope everybody is fine. That they even threw a gallon to him to use and hold himself, which he was holding. That all of a sudden they didn't see him again. It was when they came out that they noticed that he was no longer there, because they said divers came and rescued some of them, while other divers were still there trying to rescue others. I asked, what would have caused this? Who would have caused this accident? He said he didn't know, but that TC was standing. TC was standing on the speedboat and ringing bell